Share kan van tuah ta lai aw. Mm. Zeilo ah khan na van share kho ma pawan. Group pakhat ah khan. Mm. Zei ka share kho lo kei hi. What's the. Ka hmu kho lo. Na van share kho maw? Share kho lo. Share khawh ko cang. Mm. Eh, kan van. Mm. Siseh, kan van thok fah lai i Pathian nih lam a kan hruai tuzaan zong vau rawng kan rak ṭhu kho i tuzaan ah zarhkhat ah zaan hnih hi Bawipa nih caan rem caan ṭha kan pek si ahcun vau rawng hi ṭhut khawh kan van i zuam lai ti hi kan thinlung put deuh a si. A rak kan zohtu a rak chuak hmasami paoh nih khan vaurawng phei kha share rak kan tuah piak u law tuzaan hi hika in kan upatmi Pu Khua Uk Lian kan sinah a rak ṭhu. Update ṭha ṭha, update thar kan theih lomi, theih kan duhmi thil tampi tuzaan ah update a kan pek lai i mi tampi zong nih rak hmu kho hna seh, rak theih kho hna seh ti kha kan duh. I zaangfahnak tein vaurawng phei kha share rak kan tuahpiak u. I tuzaan hi hlasa ti bantuk tete zong kha kan hon nei lo i, i hiti hin direct piin hin kan van kal colh ko lai. A zei si hmanh ah zei ruang ah dah zarh khat hnih zarh khat chungah zan hnih hrawng tal hi vaurawng hi zan hnih hi cu van ṭhu rih ko si ti kan ti kan ti si ahcun a ruang a phunphun ruangah a si. Zan fate van ṭhutnak ding zongah khan rian le thil sining zoh in krawng lei kan boruak kan dirhmun zoh in khan hi hi zan hnih hrawng kan ṭhut hi a remcang ah ruat rih ko si ti kha kan thinlung put si. I a herh a si ahcun a herh ning in zeipaoh kha program kha kalpi ding kha a si ko. I cucaah cun mipi leikap zong nih vaurawng hi an i din an chuak ti lai lo ti bantuk thinlung put kha neih loin kan miphun dothlennak ah cun kan ti khawh chung kan ti khawh tawk vial kha cu a si khawh chung in kan i zuam lai ti khawh kha a herh ning in kan i zuam peng ko lai ti kha van chim hmasa ka duh. I zaangfahnak tein a rak chuak hmasami nih khan share kha rak kan tuahpiak u law tuzaan hi pauk a hun ṭhu i hawi hlan ah pauk ka van sawm hlan ah Pu Van nangmah ka van in sawm ta lai mipi sinah sawmnak van tuah ta law cucun pauk kha biachim ding kan han sawm te lai. Siseh, tuzaan ah vaurawng a kan lengtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Tuzaan hi kan miphun nih atu lio ah theih herh bakmi kha atu hi tuzaan hi a kan ruah lai i uh, share kha rak ṭang cio u. A ruang cu theih kan i ngaih bakmi keimah zong nih kai ngaih bakmi si. Cucu kan mipi nih khan kan dihlak in tampi nih kan theih khawh nakhnga share in rak kan bawm u ti kha sawm kan duh hna. Pu Mawi, mah vial cu si ko. Hmm. Siseh, puk tuzaan ah na hon ṭhu kho i kan i lawm, lunglawm te kan in dong i aa khual na tlawng i na bi na rianṭuannak ah manh lo taktak in na um ti kha kan theih. I a zeimaw caan i na van i manh caan te vaurawng kan van in sawm i na van kan ṭhutpi ahhin kan i lawm tuk mipi zong hi an i lawm na bia ngaih hi a nuam cucun theih ṭha theitlei tete hi tampi a kan chim khomi kan pa pakhat na si caah hin mipi zong nih na bia ngaih hi kan duh khunnak hi a si. Tuzaan ah zei bantuk i na dir atu lio i nan dirhmun ah update tuah awk i a ṭha bik tiah na ruahmi kha zalong tein tuzaan hi caan tampi kan nei. Cucaah cun nangmah nih a ṭha na ti ningin a voikhatnak dirhmun in caan na van lak lai i na siaherhmi na van kan ruah lai. Upatnak kan in pek nangmah caan hun si phat rih seh. Siselaw, kaa lawm taktak. Atu hi thong ni le kum 20 le kum ruk kum thar ah ka voi khat lang a si. Atu zing hi keimah ca zong ah rak sunglawi tuk ti timi timi te kha van chim hmasa ka duh. Se tuzing ah hika ramchung ramleng in vaurawng ah kan ṭhutpi khotu nu le pa hawikom vialte nan cungah lawmnak chim cawk lo ka nei ti te kha van chim ta ve ka duh. Cun vaurawng team in kan upa te zong caan saupi mipi na kan hruai, mipi lungthin le mipi ruahnak thar in nan kan ngeihter, nan kan hmuhter mi hi a man chim cawk lo a si. I tu bantuk caan in karlak tete zong ah tu tiang na van peh khawhmi le caan na van kan neihpi mi hi kaa lawm tuk ti te kha nan team cung a lawmhnak bia ka khat hnih te van chim ta ve ka duh. Si, cucu te cu si selaw kan rianṭuannak tu lio i kan ṭuan lio mi te kha tawite ka van chim ta tu lai. Tuzan hi kan rianṭuannak kongka kha khan hi ka chim te lai. Cun in a van dawttu ah khan Chinland Kawngsi, Chinland cozah kum hnih ṭam in kan kal i cu kum hnih ṭam kan van thok ṭhan cangmi kan boruak min thar tete zong ramchung ramleng nu le pa nih nan van hmuh nan van theih hna tikah hihi khoika in dah si timi tete zong kha nan van vei sual lai khate zong kha tompal te kan van i chim te hna lai. Cun atu lio boruak a linsa ngaimi cu America in kan pu kan pu Trump nih Kawlram bawmhnak kha puantang in in puanphen in si ti loin langhan bak in in Kawl holh in cun in teyawin bak ka ti lai cu langhan in bawmhnak kha van kan pek cangmi kong he pehtlai in te te zong kha kan i chim te hna lai. Cun na van theih cio bangin a nai kha ralhrang an bawizik pa cu Min Aung Hlaing cu an kah i mah cu an kah i a hnu i ralkap chung thil a cangmi tete zong hi a um i i hi hna bu hi zeitindah an kal lengmang te lai timi kong zong khi mipi lei ah theih ṭha ding tete kha um i mah cu zong cu kan i chim te lai. Cun a hnulei bik ah khan cun in kanmah CNF in in ramleng ah Asian a kan cawlcanghnak cun in NUG in kan cawlcanghnak le CHRO nih baya East Timor ah ralhrang pawl tazan cuai hna i mah cu ko cu tu cu Kawlram media lar bikmi si. Ma cu ko cu tu hi Kawl media kip nih fa he lian he ṭial dih cio le ceih dih cio cu si. A cu te zong cu kan i chim te lai. Cu cu si selaw bia hi pa thum pali deuh kan van chim te lai mu. A tam tuk sual lai ma bawi si sual. Tam hlah tam hlah ngaih nuam ding lawng te si. Siseh siseh. Ti si tu kanmah department kong tlawmpal te ka van chim ta tu lai aw. Siseh. Si atu hi kan nih CNF hi nan kan theih bantuk in uh, uh, party party phun in aa hruaimi kan si. Cozah ti cu kan i ti lo. Cozah kan i timi te kha cu CNF seh, Chin MP pawl seh, CDF peng le tlang hruaitu pawl seh tiah Chin cozah kha cu kan dirh ti ma kha cu a dang si selaw. Kan in CNF tein in kum 30 leng kan van kalpi cangmi ah khin in a lu tlai bik a lu bik tlaitu timi CEC bahu lo hmu song committee ti ka salai cu Kawl holh cun ma cu ah cun in department 11 kan um. Ma cu department 11 chungah hin in kei hi party ziza tlaimi ka si party lei. Kei ba ka tlaihmi cu Chinram ah hin in CNF member hi peng le tlang kip an rak um i ah thong ruk thong sarih deng kan um catluk cun kan tam. Wow. I cu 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 pi cu van i peng le tlang kip rak um dih cu sakaw atu bia hei chim u selaw Kanpalet hoi hna cu kan tam tuk. Kanpalet le Palewa hoi hna cu CNF member kan tam tuk ralkap lawng an rak tam lo. I an member hi an peng le an tlang an khua le an tlang ah upa pipi an rak si cu. Cu bantuk in khi thlanglei bik in chaklei bik Tamu Khampat lei tiang khi kan va um dih cu Kale ka baw hi kan um lo nak hi um lo. Mah cu hei fon dih ah khin in thong ruk thong sarih lei kan si cu. Cu tluk cun in member hi kan rak tam. Ei mah cu lei cu kei a tlaitu ka si. Mah cu lei cu tlaitu hna ka si i a rian cu a dang kan chim ah cu a tam lai i atu ka hrang kan buaipi mi te ka khat hnih ka van chim tu lai. Atu ka hrang cu Falam kahdohnak hi thlapa thla thum chung kan van kal cang i ramchung ramleng u le pa hna thlacam piaknak thawng in hin ralhrang pawl cu kan fale CC ralkap pawl nih phomh taktak in an phomh hna kha cu media nan van rel dih cio ko mu ka rin lai. Mah kha kha khan hin a zei maw zat cu an kan hliam ve cu. An kan hliam mi hi tu hi za deng hrawng cu kan si cang hi. A fa he kan cu za cung hmanh kan kai lai. I vei sizung ah it taktak mi hi cu Takhan in 40 sawma cu kan um ve cu. Cu lawng hman cu salai lo nan phai thar mi cun in 60 70 hman kan phan lai na ka ti. Ma cu pawl cu thisen hlut peng ka hau, thisen pek a hau. Ma kha thisen ka ralkap ralkap khan kan i pe tawn nain ralkap hi tam deuh hi ralram an kal di hoi a hnu i vei ah nautan um mi kan tlawm te. Zunglei rianṭuantu pawl cazi pawl le nu ralram a kal kho lomi pawl le upa pawl lawng kan tang cang. Cu cun in thisen pek kha sabawi te nan zoh tikah an timing kha a full cang. A full cang tikah peng le tlang pawl kha tu kha kan au hna i peng le tlang i kan fa kan nau le nungak tlangval pawl van kan zuan hnawh hu kan ti ka kip in kan zuan hnawh i an van kan pek i kan i lawm taktak ni zan hrawng hoi hna cu motor tawn hin taw thum in ra i nungak tlangval hei pengtlang pakhat hei khualhin tlang lei in mah zong cun ra adang tlang tlang adang pengtlang pawl zong ra cio kan i lawm taktak man cu atu lio i kanmah party ziza le kan van buaipi langsar deuh mi cu si kha ma cu cu kan party umtu ning le veite cu vial cu van si rih lo. Siseh, tuan deuh in hon chimmi atu lio i Mandalay hrawnghrang i i kahnak kong dirhmun in ralkap letsi atu Min Aung Hlaing dirhmun in atu lio ah ralkap pawl, ralhrang pawl i an chunglei dirhmun zei bantuk dah an dirhmun timi kha na van chim i ka chim te lai na van ti i mah te kha Siseh siseh. Van kan ruah ṭhan tuah law colh in. Aw le le mah kha na van theih bantuk khan in Min Aung Hlaing kha Mandalay taing ah Mandalay a le taing an ṭhana cheu ah khan in zan ah khan in rocket khan hei kah an hei kah i zarkhat leng cu leng a chuak bak lo kha i vei ah appointment a tuah mi vialte zong a tlolh dih i midang lawngte a thlah ko hna kha. Cun tutan ni Mandalay Taisi ṭhana cho i kanmah mipi ralkap pawl nih rocket in an kahmi cu ralhrang pawl an hinhsaih taktak hna. Lau taktak hin an lau. Min Aung Hlaing zong rian ṭuan kho loin ni zarhzar hnih chung a hrin. Nizan ti ni hrawng tu kha a van chuak kha leng ah cun in a vei. Atutan i kahnak cu ral lei mit in cun in an hlawhtling taktak ti khawh khi si kanmah mipi ralkap lei kha. I mah kha kahnak ah khan rocket kha mu nga an kah i mu nga chungah khan in mu hnih kha cu an tinhnak zawn bak ah Laimi cer bak a ṭhuat an ti. Mah cucu a ṭhuat i ralbawi pawl zeimawzat zong kha a thi le hliam khan um. Atu an bawi zik hi Min Aung Hlaing hi zeitin na tu hi a van cawlcang khawh ṭhan ti hi tu hi ral lei mithiam pawl an khuaruahhar ngai. Khoika hmun dah ah dah a rak um lio he dah aa ton hnga ziah mi hi a khem bak ko cu ta an umnak an riahnak hmunhma kha maw ti khan in an ti len i kha pawl kha cu ral lei in an hlawhtlinnak kha hei si selaw mah kha ral lei hlawhtlinnak hnu lei ah khan amah ralhrang chung ah khan buainak fakpi chuak a chuakmi cu khakha program le kha ti thil a tuahmi ka thli thup taktak in a tuahmi thil khi si. A thli thup taktak in tuahmi thil khi si. Zeitin mi hi mipi ralkap nih an theih khawh ti kha ralhrang chung ah khan in fakpi in bia kha um. Mah kha fakpi bia kha um i sibik in puhmi cu atu i ralhrang i Chiangkhan i party in okatha pa U Khin Yi hi tamara tuan a duh le hi pa nih hin in a tamara tuan duhnak ah hin in Min Aung Hlaing he hin in ṭhutdan hi aa cu deuh deuh phun an si le hi pa leiro hi si ko lai ti kha si. A kha chuak. Cun in a pahnihnak a chuak rihmi cu a suin hrim le hin in zong an ruahnak a khat lo. Suin hi mipi ralkap lei le mipi hi ti hin in khua kip mei in khanghmi le vanlawng in biakinn seh vei pura seh khuate vialte mei in khanghmi a duh lem lo an ti. Amah Suin le Min Aung Hlaing zong hi ka an ruahnak a lo rua lo. Cucun ini alpa to ne ti kan theih lengmang. Kan theih lengmang i amah hrimhrim zong nih hin vei vei sangha ma a theihter hna vei an biathli a phuan sangha maw ti hna khin in bia khi chuak pahnihnak ah. Cun in a pathumnak a chuakmi cu amah a le baing daing i daing a le baing daing i an daing hmu le du daing hmu. Cun in tama khung tama kuku in an tam hmu pa an ralbawi bik pa bu hmu cheu si ve tama kuku in. Mah cu pawl cu an si. Mah cu pawl cu an si an van hlat ciammam i tu kha a donghnak an tlaihmi cu a le baing daing i dudia daing hmu pa khan tlaih. Cun in ṭamma pu i an ṭam hmu pa bu hmu cheu pa zong khan tlaih. Atu hi hmu an si cuahmah hna. Mah kha tiang kha phan. Ni anmah chung zong ah cun tu cu ciamphuat i an party okatha pa le atu i suin karlak zong ah cun bial na neknawi cu chuahter. Mah ta khan si i ṭat chung ah hin in an hin saih ngai ti kan theih. Anmah ṭat chung ah hin in an hin saih ngai ti kan theih. Zeicahtiah a thli thup taktak in a tuahmi si. Hi thli thup taktak mi a tuahmi a hmun le a caan bak ah khan an ṭhuat cu. Kanmah mipi ralkap pawl nih khan rocket in an kah tikah khan in an program kha an theih ti kha fiang tuk cu. Cucu anmah cu PAT an ti. A chung bia lenglei a chuahpitu khi PAT pawl nih an theihtermi hna hmang in an kan kah a si. Hi PAT zong hi ngeta sasaw nih an thei lo. Bawizik bawizik taktak a cunglei i vei Ming Aung Hlaing i vei a bawi ṭuanpi hawi minung pakua pahra te lawng nih theihmi thil si ti kha si. Cun in anmah chung kha cu bantuk cun in bia kha fakpi in a hnulei ah bia a ngeihtertu hi macu i an buai liopi kha si ti te kha mipi sin van chim ka duh. E atu cu mah khakha na khan in maw an van hnursuam deuh zeitin dik ralhrang nih an chim bal lomi atu i ralhrang i phuaisi pungchi khan upadi zong i aa tel lomi a timing khan council kha kan tuah ve lai ee ti ti ni ah Min Aung Hlaing nih tu kha ca order van chuah ve cang. Cun kha order van chuahmi zong kha va si sawh si lai lo. A nai i thawngpang kong he pehtlai in in Ciamphuat party kha party cu an si party an okatha cu khinzi cu si kaw party okatha nih cun in tamara cu tlaih ding cu a simi kha si a nai ngai i a tiluan zoh bak khen in Kha pa nih tlaih ko ding ah khan Min Aung Hlaing nih khan a beisei ve peng tikah an buaimi kha si. Ca cun i hi hna hi ni rualrem in in tu hi Chiangkhai hi a vei ah Chiangkhai hi party tu nih hin tamara hi tlai selaw ralhrang tu hi Min Aung Hlaing tu hi a tamping khan khongsi khongsil timi vei dosu rak tlaihmi tommi kha mah kha ṭhutdan kha tu cu kan tuah ve lai tiah ti ni kha caan chuah hoi. Mi makha pawl hi nizan Mandalay buainak cungcang i a chuak tharmi idea pawl si ko lai hi. Anmah lam ah an buai tuk cang i anmah lam ah an buainak a lam kawlnak an van hman hoi ko hi ti kha atu lio bia le hla leng mi cu si. Si ma cu te cu ka van in chim khawh tawk hna sila nan hal duhmi si ahcun an hnu van ka hal ṭhan te mu. Siseh, hawi hnu ah bantuk na chimmi chung tete khan theih kan duhmi te kha kan van in hal ṭhan te lai i kan i lawm bak kan van theih khawh lomi tampi na van kan chimh khawh i mipi zong an bengvar thlak ngai kan theih dingmi caah. I pakhat tuan deuh na hon chimmi atu US i bawmhnak kong Kawlram bawmhnak kong kha na van chim i ma kha kha nanmah sin hrawnghrang i direct i a hon phan kho dingmi bantukin na hon chim i hi zeitin dah a phak ning cang a si lai kha kha phaisa cu um cang si ko kha bantuk taktak nan kan sin i a van phak khawh tikah cun zeitluk in dah mipi lei kap ah thazaang kan thazaang ṭhawn lai timi kha cu hmuh khawh a si i kha zawn kha van kan fenh ta law phaisa hmuhnak kong he pehtlai in US bawmhnak kong ah. Siseh, ka lawm taktak kha thawngpang kha thawngpang ṭha taktak a si. Atu ah kum li le kum nga ralhrang kan do cang i mipi kan ba cang. Ramchung zong an ba, ramleng zong nan ba bak. Ma cu dirhmun i kha thawngpang a van chuah tikah cun kan i lawmh ning kan i lawmh ning hi chim cawk khi si lo. Kan i lawm ngamsam ti khi mipi hmai ah khin van langhter ta khi ka duh. Kan re thei tuk cang. Hmanhsehlaw ahohmanh nih hnulei ah a kir ding le aa mer ding cu pakhat hmanh kan um lo. Zeitindah kan paltlang lai ti cu ruah cio cu si. Ma cu lio i hi thil van chuah hi Pathian nih nu le pa hna thlacamnak le rawl ul thlacamnak le bawmhhalnak vialte hi a van kan leh cang ti bak in kan ruah i ka dalawmh ning khi a ti tuk timi te kha si selaw i an order hi kan zoh tikah khan in million 121 ti kha si lo a tlawm bik million 121 ti si a tlawm bik ti kha si. Cun a du le million 150 zong si kho a du le million 200 le si kho. Kan pu Trump le cozah pawl i an thu thu ah khan um phot um phot. Anmah nih ah million 150 zei hua si lo ah 300 deuh siseh 500 deuh siseh ti zong ka ti khon si a tlawm bik in ti khi si cu an ca kha kan zoh tikah an khan thil kha van ra i atu a van kan bawmhmi cu phung ning tein in American cozah i cozah kal ning phunglam cungah kalpi mi rian le phaisa si. Kha leng ah chuahpi awk ṭha lai lo, report pek awk ṭha lai lo, puantang in rak tuah u ti phun kha si lo. Tu cu mah cu ko cu kan i lawmhnak cu si. Puantang le puanphen in kha hei cheu bau ko hna u ti khi si lo. Cun American cozah pi kum chiar an lo ngan report ah khan an van i tel cang lai. Kannih hi နိုင်ငံခြားဝန်ကြီးဌာန i ramkip a bawmhnak report ah khan in a kal cang lai. Cun hi a kal ding rian hi aa ngol ti lai lo, kan dothlennak kan awng min hlan vialte an ngol ti lai lo ti khi mah te khin in kan i fian ding si ti khi chim ka duh. Atu kum hin an thok cang tinak si cu. Thonghnih kum 20 kum 7 a ra ṭhan lai, 28 ra ṭhan lai, kan dothlennak nih hlan kha ra lai. နိုင်ငံခြားဝန်ကြီးဌာန in van kan tlaih lai. I mah te khan in rian a kal ning a van si cang tikah kan i lawmh ning kha kha pawl zong kha a van i tel chih ti kha si selaw. Cun in an kan bawmtu lakah America pi van simi hrimhrim hi lung a hmui tuk. India nih a bawmh hei ti, Thai nih a bawmh, Singapore nih, vei nih Indonesia ti phun khi si lo. Ani cu super powers cu midang ram pawl bawmhnak hi cu UN ah maw khoika maw meeting a ceih i hlawmhpiak khawh an si cu. American cu hlawmhpiak khawh si ti lo. Midang ram pawl bawmhnak hi cu ee mi hi zeitin atu ah UN nih hna kan tlakpi lo hi tuah hlah an ti ahcun in a dang ram pawl cu cawl ngam ding an um lo. An cawl hmanh ah khan in a sau khang lai lo. An lau tuk ding khi si. International i mawhchiatnak kha international i rem amen van pek pi lomi kha An celh lai lo, a celh kho ding kan si lo. American cu kha bantuk pawl ah khan nih problem a ngei lo mi si. Zeicun super power a sinak kha. Zeicun in vawleicung ram ṭhawng bik a simi, ram rum bik a simi pi nih a rian ah a lohma pakhat ah a van i tlaih cang tikah hin kan i lawmhnak hi a fak taktak, a lian taktak ee ti te kha cu bantuk tete zong cu a rak si timi kha si selaw. Cun hi phaisa hi atu hi million 121 nak tlawm lo tlawm bik nan pek lai ti si zeizat deuh van kan pek te lai kum di tikah mah khan report kan van zoh te lai. Tu hi atu kum ca hi an budget zia hi kan van zoh tikah thla hnih a kal cang i thla hra chungah mah kha phaisa kha van chuah a si lai i mah kha phaisa van chuahmi chung khan in zeimawzat a tam deuh bu kha vei ah ram chung in in a lut lai ti vei ah ramri border crossing kal lai ti si. Thai in a lutmi um lai. Thai i lutmi pawl kha cu Karen ram, Karenni ram le khika lei kap i ummi PDF Kawl pawl le Shan le Kachin pawl khi khika lei khi lut kho men. Kachin belte chim khawh si lo. Cun nitlak lei India lei in lut lai ti. India lei a lutmi zong hi vei kanmah Chin le Makui le vei hi Sagaing hi si lai. Mah belte cu AA pawl hi Zakhain pawl hi kanmah NUG he hin pehtlaihnak NUG he pehtlaihnak ṭha nei tuk lo i zeitin kan tuah ve ti lai ka thei lo. I nitlak lei tlar ah hin an tlar ve si i Zakhain ta zong kha kanmah lei ah van i tel ve te lai. Mah khakha ramchung lei ah a biapi cu hriamnam cu nan ti lai lo in kan ti. Hriamnam ti si lo in ei le din le si le ai le uniform le hei herhmi dangdang pawl vialte nan hman lai ti kha si. Mah kha cu ca in nan langhtermi kha si. Ah kha cu phaisa kha phat phat lai i an duhmi cu hriamnam kun le zen cu cawk an duhmi si. Mah kha lei zong kha zeitin dik an ruah khawhmi zong kha si timi zong khi ka lung ah khin hei um bia. I tikhin in bawmhnak kha a tam bik million 175 kha cu ka lei kha kal lai ti khan hei ti. Cun in million 10 kha cu atu i uknak lei ah kal lai ti si. Million 10 timi cu a ting in tingza kha si kaw mah khakha uknak lei ti si. Atu i hruaitu pawl zung meeting khuakhan lairelnak le zung rian herh ah hin kal lai ti kha si. Cun ralzaam pawl zong kha bawmhnak pek bang lai ti si. Si takhan in media zong nan van hmuh cio lai i phaisa cu tu kha ka thum le ka li kan ṭhen a van kan ṭhen i takhan in dothlennak i atu lio a kal cuahmah mi hi a thar in thazaang ngeihter, a thar in ruahchannak ngeihter, lungṭhawnter. Mah khi an tim bikmi cu si ko. Mipi kha nan lungṭhawng seh, nan lung mader lai ko, nan hnu kan um hi ti i mipi thazaang pek duh bikmi kha number one cu an tuah hnawhchan cu si. Cunin anmah veilei cozah lei hrimhrim zong cunin ralhrang uknak cu an duh lo hrimhrim mu. Anmah cu democracy duhmi an si. Atutan nih ralhrang i thimnak a tuahmi zong kha an duh lo tuk i ralhrang thimnak a van tuah. Cucu ralhrang nih za za kan tei tiah Chiang Kai-shek nih an van chim lio thengmang te ah atu kha kan president kha min van thut ko kha. Ralhrang pawl nih vei ah thimnak kan tuah i kan hlawhtling e. Chiang Kai-shek party nih za za a tei e ti i an au an khuan lio bak ah min van thut la he a van kan bawmhmi kha si. Cucaah cun hi bawmhnak nih hin in thazaang thar le ruahchannak thar kha ramchung ramleng rak kan pe selaw hi hmang hin in fakpi hmalaknak kan nei lai ee kan i lawm tuk ee ti te khan ka bia ka dongter lai aw kha ka lawm tuk. Kan i lawm tuk. A dang tete ah kan siaherhmi ah khan kan van kal hmasa phot lai i cucun atu i na hon chimmi chung tete in khan hal awk tete i kan ruahmi a point tete khan kan van char lai i kan van in hal te lai mu. CHRO i rianṭuannak kong he pehtlai in atu STMU i Kawl ralhrang lei tazacuainak kong he pehtlai in khan zei bantuk dirhmun in dah mah thil he hon chuah i cucu atu ah zeidah a dirhmun taktak a si timi kha van kan chim colh ko ṭhan law. Te ka van fian a si ka keimah hi mah CHRO team ah ka tel lo na khin in kan i chon kan i biaknak i kan chim tawk te kha ka van in chim chin hna lai mu. I atu i CHRO nih taza an cuaimi hi cu a naite taktak i an tuahmi pawl vialte an van tuah lio lengmang mi kha tu cun ni can lak. Gambia nih ralhrang cozah Netherlands ah ICJ ah International Court ah Justice Court ah taza a cuai bantuk kha a si lo. Annih kha cu Gambia nih ralhrang pawl taza an cuaimi hna kha cu a luancia 2000 le kum 16 hrawng kum 17 hrawng i an rak tuahsernak vialte kha taza an cuaimi si a luancia mi mi ah kha. Cun cu sualnak cu an nei i mi miphun ci hnih mipi ci hnih miphun pakhat tu i Rohingya timi ci hnih an timh hna. Hihi cu sualnak lian bik si ti kha caan cu hnawhchan cu si maw? Atu kanmah tu hi cu si lo. Atu lio i biakinn vialte bom an thlakmi biakinn vialte zeihmanh amah ralhrang he i kah i dohnak he aa seng lomi amah um in um komi rumro doh i rumro hrawh i an va hrawh piakmi biakinn vialte pawl ti bantuk cu pura Kawl biaknak i an hmanmi pura seti pura pawl mu phungki pawl umnak vialte an kahnak cunin zei sualnak hmanh ngei lomi sizung ah mizaw zohkhenhmi hna le sizung ah vai treatment a la liomi hna sizung a kahmi vialte ngakchia sian an kainak sian kahmi vialte kha bantuk pawl kha biapi an lak. I kha bantuk pawl kha an lak tikah ralbawi hi an min theng khat tu cun sel i tu kha ralbawi zik Min Aung Hlaing le Su Win te pawl tel khan in ṭaihmu zeimawzat le byuha hmu zeimawzat khi si minung 16 minung 16 kha atu kha focus hmasa hna kha i nizan ti ni ah an tuah hi tuahtu hi maka hmun ahcun a tuah maka hmun ahcun in bom a thlak banabia ṭamhmu pakhat hoi hna si ahcun maka hmun ahcun in hei nu a rai liomi kha a ralkap a tlaihhremter hna i cucu rai liomi nu tlaihhremnak cu bantuk thil sual taktak tuahnak lungthin a ngeimi hi a cunglei an ralbawi hi an biuha hmu ama hi si an ṭazin hmu ama hi si atu maka maka cun an um i cutin sualnak an tuahnak he aa pehtlai in sualnak a tuartu minung zong ṭha tein kan hmuh kan ton dih cang ti kha si. Cun in atu tan i taza an cuaimi hi Kawl pawl nih an interest tuk an sei in sa tuk Kawl media nih atu lio i a van cang lio mi bia le hla pawl atu sualnak a tuah i atu a rian a ka kip i a ṭhu a dirmi an ralbawi pawl kha an rak lak khawh tuk. An thil sual tuahnak bia le hla pawl vialte kha an lak khawh tuk. Ma cu cu tu cu tazan cuai hnawhchan mi hna cu si ti kha si selaw. I tazan cuai mi hna kha hi Luta myo nuai pawl ya yun hmuh ti si i a minung hui hoi cungah minung lungthin a ngei lomi mi misual pawl ti ka salai cu a minung hoi cungah minung lungthin a ngei lomi sualnak tuah sual taru pawl ti ka salai cu ama cu cu case cunin atu kha caza can cuai mi hna cu si i East Timor na khan in a van cohlan i East Timor hi khi bantuk mipi hremnak a tuar i an ram chungah tazacuai le an ram chungah biaceih khawh a si ti lo i cu bantuk sualnak hremnak tang i ummi pawl cu khoika ram i ummi paoh hmanh nan ram ah cu bantuk biadik le biahmaan a phi kawl khawh a si lo ahcun in hi kan ram East Timor Tiazi zung ah hin kan i kawl piak hna lai tiah cucu international an ram chungah biaceih zumhtlak um lomi pawl ai ah ka hin in nan bia kan i ceihpiak khawh hna tiah a ongmi a cohlangmi ram le cozah an si. Cucu East Timor ah khan in an va kalmi ka si i East Timor hi kan van ṭhatnak bik hoi cu Asian ah atu i Indonesia ram ah khin Indonesia ram i nichuah lei ah khin ummi ram fate khi si. Asian ah nai ah van lutmi si. Asian ah van lutmi si tikah mah ko cu an i lawmh bikmi cu si. Atu i Gambia nih tazan cuai vei ah Netherlands ah cunin Argentina nih tazan cuai, Italy nih tazan cuai, cunin Brazil nih tazan cuai, ralhrang cu tazacuai tu ngah tuk i tazacuai nak tu hmun li le hmun nga in timtuah cio le tazacuai cio cu sela atu a dang pawl cu Kawlram in aa hlatnak ram pipi lawngte an si. Kawlram mipi he pehtlaihnak a harmi lawngte khi an si. A va hlat deuh pipi khi an si. Atu cu East Timor cu vei kan innpa ram kan pawngte khi si. Cun ASEAN a member si hoi. Cu van si hoi tikah khan in lung a hmui khunmi cu si. E Kawl pawl nih lawmh khunnak cu si. Cun in Asian pawl nih hin in Min Aung Hlaing i ana i thimnak a tuahmi kha kan cohlang lo. Lungah kan cohlang kho lo. Hi thimnak cu a thianghlimmi thimnak pakhat hmanh si lo. Mipi nam nehnak, mipi sinah ram ah a thar i buainak chuahpitu thimnak sawsawh si. Kawlram buainak caah a phi a kawlmi thimnak si lo ti khan in ca an chuah i an van ti liopi he khan in East Timor nih taza kan cuaimi kha an van cohlan he kha van a tong hoi. Hi cu bantukin in ton tikah Kawlram mipi zong an i lawm taktak, kanmah Chinmi zong kan i lawm. Ka hin van chim chih ka duhmi cu CHR i a kan hruaitu, kan upa te le kan hruaitu pawl cung zongah kan i lawm tuk, kan upat tuk hna ti kha van chim chih ka duh. Hi bantuk dirhmun hi Kawl kan unau le Tainta, Kachin Karen siam pawl nih an virhkhawih khawh lomi bak an nih an virhkhawih khawh. A lam an sial khawh. Kannih cu tam cu Tainta lakah cu dothlennak tuahmi an hmu bik pawl kan si cu. Kanmah hlan ah kum 40 le kum 50 an rak tuah cu. Sinain kha bantuk bia le hla an rak virhkhawih kho lo cu. I nu le pa thlacam piaknak thawng salai. I nu le pa thlacammi cung zong kan i lawm, kan Pathian cung zong kan i lawm tuk. Hi bantuk in CHRO in an kan hruaitu pawl, kan upa pawl ruahnak le lungthin ah lungfim a pek hna i Istimo hna ah hi ti in tazacuai khawhnak dirhmun an kan phanhpi tazacuai khawh in hoi dah biadik si hoi dah misual si hoi dah miding si ti tazacuai khawhnak hmun le hma an kan serpiak khawhmi hrimhrim hi kan i lunghmuih tuk e ti te zong kha lawm bia ka van chim pa duh kha cu vial in siri nan duhmi tu nan ka hal ṭhan te lai ka lawm e. Siseh kan i lawm taktak Pu Uk. Tampi tuzaan ah theih hlei kan theih khawh lomi thil tampi na van kan chim kan i lawm taktak. Uh, tuzaan hi hlasa tu zong kan neih lo caah khan biangeih le biahal le bialeh kha uh, kan ṭhut hnawhchan kha si. Cucun a dang tete voi dang chai in uh, tlangtar nei in fundraising tuah zong kha kan si lo caah khan bia lei lengmang kha kan hon kal colh lai i a rak kan zohtu mipi chung zong khan biahal duhmi tete nan um si ahcun hal khawh seh law Pu Van nih comment tete kha rak zoh te law i leh awk a ṭhami le leh khawh tawk kha kan i let lai le. A pakhatnak uh, CNF party kong he pehtlai in nangmah cu atu lio ah CNF party yiya lei i ṭhihruaitu bik lu bik uh, na hon si. Atu i party update na hon tuahmi kha khuaruahhar i member kha thongruk kan hon tling cang na timi kha aa lawm um taktak khuaruahhar si. Leng kan kai cang kha. Oh, Thong sarih lei kan leng. neih. Ok, siseh. Le mah chung in khan uh, ka van in hal lai i a tawinak tete in. Hi thongruk leng member chungah hin ramchung ramleng ti a um lai i uh, ramchung ah zeizat hrawng dah ramleng ah zeizat hrawng dah timi kha pakhat van siseh. Cucun uh, CNF member hon luh tikah hin uh, CNF member fee a um maw? Zei bantuk dirhmun in dah CNF member party hi nan khawl zei bantuk dirhmun in dah nan luh a luh ning si timi te kha uh, tawi fiang in van si seh la cu khawh cun van peh chih dih ka ruhmi cu atu dothlennak kan tuah cuahmah lio ah CNF i po uh, dirhmun taktak ah khan dothlennak tuah chung tiang lawng kha CNF party kha a, a um lai ti kha si. CNA kha cu CNA kha va si CNF party kong kan van halmi ca khan kha CNF party kha do ṭawl hi kala dothlennak tuah chung vial kan ram a ṭhat tikah cun CNF party min in zeihmanh election ti bantuk party suai ti bantuk kha um ti party min kha um ti lai lo ti kha CNF policy pakhat kha si caah khan kha kha a si ko mi a si caah khan kha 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 hi party hetchet tiah kan hon luhmi hi zeidah hmailei ah hi ti khati top in khan mah dih top ko lai ti ban kha kha pak va di si chih seh law cucun atu bantuk in CNF party a lutmi member fee timi a um maw thawh kum fate phaisa thawh ti bantuk CNF party member fee a um maw ti kha kha vial kha van si seh law a van Okay, tling ko okay. rua lai dah tiah ka ruah mipi zong nih theih Tiang mi si lai ka ka ti lawm ka lawm. mipi zong nih theih herh mi si lai ti ka ruah. Siseh siseh. Siseh ka lawm bak sia mawi hal ding te te na van ka hal le. I CNF hi tunai i a donghnak na ka hal mi te kha van lut ta ning law. Kannih cu zaanghlei cawi in aa pumpemi kan ram le kan miphun caah nunnak thap i ṭuanmi kan si ti cu kan zapi kan theih cio mi khi si i hi kan pek tikah hin in i pekchanh liu liu khi si selaw ti kha kan rak ruahmi cu si ko. I i bianabia a cheu party cu ram chungah party an dirhmi cu an ruahchanmi cu party kan lut lai le nikhat ahcun in parliament ah MP hna ka si ve lai i cun in wunci ka si lai i cu bantuk kha bantuk nawl nei lai i cozah budget pi ting cu zat million cu zat cun in tender ka tuah lai i ti pawl khi a dang party ah cun in a liampi a um. Kannih cu kha bantuk pakhat hmanh um lo ee ti kha van chim hmasa ka duh. E, kannih party kan luh tikah kha cu bantuk cun na beisei lai lo. Ka miphun caah kaa pumpe ve lai. Er le nunnak ka pek lai. Er le vei pum kut le ke er le thisen er le thlanripi er le neihchiah chawva. Mah in na tuah khawhmi paoh ah naa pumpe lai. Cu beisei kha beisei hmailei ah vunci si ti ka duh, vunci choh ka duh ve, tamara ka duh ve, tenda lak in million million in phaisa tong tham ka duh, cozah phaisa. Cozah kan tuan tikah ti te pawl na rak i beisei cu sorry bak si. Kan i ti ning kha si ti kha hmasa bik ka chim ka duh. I kan kalpi ning cu Manabi ah CNF ah lut i hmailei ah na ngei i party ah cu na duh si ahcun in kan ti. Na chuak lai i party thar na dirh lai. Atu CNF thisen kan thapnak nunnak tampi kan pek i kan i vui liamnak alan kan alan te pawl kan ṭazeih te pawl hmang in in vote na kawl lai lo. Manca cun hi hi cun in na tuah lai lo. Hi nunnak kan pekmi hi kan ram a hruai ning ṭha, phung ṭha, lam ṭha phan seh tiin nunnak kan thapmi si. Phung ṭha, lam ṭha phan hnu ah khan cun in duhmi party paoh a luh khawh si kan ti. I mi hi hi thong hi kum 1993 June thla a voikhatnak CNF party conference ah kan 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 chahmi policy si. Hi policy hi agenda lupi mi hrimhrim khi keimah hi ka rak si ko. Hi agenda lo in cun hmailei ah sau kan dam lai lo ti khi lungthin ah um caah hi agenda hi tha te timh ciammam tein kan rak lupi mi si. I hmailei ah ram ah rianṭuan ka duh ve na ti si ahcun ka hin na lut lai le tuicung te na nei ve lai le party thar na dul na dir lai. Party thar na dir lo si le party um cangmi pakhat khat hmapung tin cangmi pakhat khat na lut lai. Cuticun in naa pumpe lai. E, mah te khan in kan kal ding si lai ti kha a voikhatnak conference hrim kan rak chahmi si ti kha si selaw. Cun in luh tikah atu hi vei ah fee ti bantuk kha kan kan la lem lo. Ram chungah hin a biapi hi ram chung lei in kan lut, ramleng lei zong cun van um pah. Thong ruk leng kan si cang i ramleng lei hi thongkhat a si lai lo. Vai ah zali zanga hrawng hi ka zumh. Ramleng lei hi ma ka vai king ka dang ka tha te ramleng khi ka van then lo i zapi te khin ka hei fom peng i i ramchung lei tu hi si. Ramchung lei hi cu myone le pengtlang kan tling taktak. Myone le pengtlang kan tling taktak. Cun vei hi phaisa hi member luh man hi kan la lem lo ti te kha ka van in chim duh hna. Cun fee ti zong khi kan kan ti lo ramleng belte hi cu ni hi cu phaisa kawl khawhnak hmun ah an um caah donation kan ti a hlu nan theh duh si le na kan theh piak lai kan ti a hlu te khan theh. Ramchung lei tu kha cu a hlu an theh lo. CNF party member pawl nih hin in CNA CNF kan cawlcanghnak ah anmah le an peng an tlang an khua an ram an phanh tikah a herhmi papoh tha le zaang in rak ṭang. Riahcaw chuncaw pek hau maw, mizaw cawi le thliar hau maw, daingaya pawl nunnak thap i ralkap pawl kalpi le herhmi vei ah cawl le cang hau maw ti te pawl kha si ko. Mah kha pawl kha biapi cun chim. Cun in atu lio i kan chim uar ngaimi cu kan cozah Chin cozah thar nih hin in van dir selaw Chin cozah thar hi mipi zumhtlak tein in a van um khawhnak ding caah mipi sinah zeizei hi bia nan chimpi hna lai. Cun in cozah thar pawl i cu kan herh kha kan herh an van ti tikah zung cazin nei ti lo. Zung rianṭuan vunci pakhat hin zung rianṭuan hi tlawm pakul 30 in za leng khi neih hau cu ani vunci thiam lo cu amah pakhat pahnih lawng in cun in vunci rian kalpi khawh si lo. Vunci rian an kalpi khawh nakhnga council rian an kalpi khawh nakhnga anmah le pengtlang anmah le khua le ram ah khan in rianṭuantu ṭha nan rak si piak hna lai ti te pawl kha kan i cawnpiak mi cu si. Cu cun in rian tu kha kan i pe ti kha ka van chim duhmi si selaw. Cun in member lu dih tikah hin in party form te kan nei cahmai hmai khat te khi si ko. Mah kha cahmai hmai khat te ah khan in min tial, address tial, khuan nu le pa, mah le vei kum le khua te, mah le tuicung te, cun zei ruangah dah CNF ah hin in tel ve le member si ve na duh a ruang te van kan tial piak tuah kan ti. Cahmai hmai tan te khi kan lawn piak. Mah khan in a nu mi paoh khan kan tial piak. A cheu hna cu tlang khat tlang hnih te lawng kan tial, a cheu khat cu a cahmai zong nih a zo lo. Tikhan in an tial cio mu member lut mi pawl khan in cuticun in catlap kan pek hna form te ka fill up cio kha si ko e ti kha si selaw. Cun member tu cu ramchung deuh hi kan si. Ramleng hi cu 500 hrawng kha kan si lai. Ramchung bak ah hin in thong nga thong ruk cu kan um ko e ti kha kan leh khawh tawk siseh kha ka lawm tuk e. Ai na aw na thah kha. Sorry si. Ah, na van kan chim na ṭha tuk. I a rak thei cangmi hmanh nih kan philh mi tam tuk cang i i a ṭha. I khuaruahhar si Pathian nih atu bantuk minung thongruk reng lo hna CNF member i an hon ummi le hon luhmi cu khuaruahhar si Pathian nih thluachuah ko timi ka hmuh khawh si. Amah balte ramleng lei kha a si khawh chungin cak deuh i tam deuh i an luh khawh ahcun thil ṭha chinchin si hnga ti ka saduhthah hei chia usih law na van kan update mi cu ka van bel ri to hman lai. Okay se. CNA ralkap hi a thar in lak lengmang hau. Ralkap timi cu aa dimmi zeimawzat an um, aa hliammi zeimawzat an um, cun zeimawzat cu nunnak thap zong an um. Vawleicung ralkap paohpaoh khi a thar i lak ṭhang peng khi si cu mu. Atu America ralkap pi zong khi he a thar an lak peng ko lai, zeicahtiah pension in aa dinmi khi tampi an um peng lai. Cu dam lo in aa dinmi tampi an um peng lai. Aa hliammi maw an um lai ralkap cu mu. Khakha a thar in ralkap thar timi cu lak zungzal kha si. Vawleicung ram pumpi cozah ralkap vialte zong kha khan lam si an kal ning si. Cu bantukin in kan nih CNF member pawl nih hin in peng le tlang kip ah CNA a thar pawl hi CNA a thar an van luh ṭhannak ding ah he tiah rianpi taktak in an i tlaihmi pakhat zong a si ve. Ralkap thar zong an kawl ti te kha ka van chap duh, ka philh kha tu nai kha. Cun pakhat te kha zawn te ah CNF CNA zawn ah khan CNA chung hi zei bantuk dah CNA chungah teh kan tatin CNA chungah teh CNF i a lut lomi tampi an um lai va si kaw. A lutmi zong kha an va um lai si kaw. Kha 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 aa dannak a um maw, thleidannak a um maw timi te. CNF le CNA hi a simi khan um lai. CNA lawng simi an um lai, CNF lawng simi nan um lai. Nan i dannak a kha zawn te khan aw. A dannak tlawmpal te um, nai ngai yi ya in a dannak te um ma cu te cu nak hal la ka lawm ngai. CNF hi cu CNA hi cu ralkap ṭuan kha si ko. Annih kha cu policy tuah khawhnak nawl an ngei lo. Na bia ah hi cu kan ral si, kan doh hau ti biachahnak kha CNF nih tuah khawh. Hi cu kan ral si, kan ral a si lo. Do hau, do lo hau. Kha bantuk cun nan ramchung lei mipi ah mipi he pehtlai in cuticun salai phung le lam cuticun in mipi nih ṭhutdir ding salai, zul ding salai ti bantuk kha CNA nih tuah khawh si lo. CNF nih kha tuah si policy paoh kha. CNA tu kha cu a tuah cangmi policy a nun khawhnak ding caah a kutke a thazaang an si. Mah te khan in mipi sin i a tawi fiannak in kan chim tawnmi cu si. Mah te khan kan kal ning cu si i CNA hi a cheu hi CNF an lut lo. I an lu lo zong ah nanmah lu thimnak sa ko kan ti. Anmah lu thimnak an in ah lu ka duh ve timi cu an lut, lu ka duh lo timi cu an poi lo kan ti ko. Lu ka duh timi cu anmah le peng le tlang, anmah le hmun le hma ah mipi caah siaherhnak na nei lai, mipi caah tuah duh ti duhnak na nei lai. Cun mipi he naihniam tein in aa kom khomi, mipi he naihniam tein a ṭhu a dir khomi si naa zuam lai ti pawl kha si. Cun CNF lei i a lut chihmi pawl hi cu raldoh lawng kha si lo. Kan miphun kongkau zong kha cawnpiaknak kha a chim chih hau. Cun mipi zong kha CNF CNA he an hmuh thiam ding he kom thiam kha hau. Raldoh le lawng kha si lo. Mipi nih an fian khawhnak ding, an theih khawhnak ding zong kha chatiah chim chih kha hau, party rian kha ṭuan chih hau timi kha si. Cun kha party lei ah lutmi pawl kha cu kanmah zong nih kan zoh deuhmi hna cu ralbawi kan pek hna tik zong ah khin party member a si le si lo khi kan zoh chih ngai. Ei ca tiah ralbawi pakhat cu raltuk lawng kha za lo. Ram le miphun caah siaherhnak, ram le miphun caah lungthin tak in in raldoh lawng si loin ram le miphun hrim sersiam duhnak, tummer duhnak lei ah khan lungthin a ngei a huammi a si hau. Ralbawi lian ding ah hin cun tiah kan ruahmi khi um. Mah khi kan ca khan in ralbawi pawl khi kan van i zoh tikah khan in a si thiam ahcun in party lei ah lut law ti khi kanmah zong kan i chim ti te kha ka van chim duhmi siseh. Siseh, kan i lawm kan han fian lomi te zong kan kan van i fiang chin lengmang le. Pakhat te party kong he pehtlai in van hal ṭhan ta rih ka duhmi cu party luhnak form kha nan tuah i mah party luhnak form kha a cohlangmi paohpaoh in maw nan lak maw asilo si le a rak cohlang i luh ka duh tiah form kha fill up an hon tuah cio ko an hon tuah cio ko i mah kha kha mah chungah khan bawng chungah aa tlum lomi an um ve maw a ka duh ko timi paoh maw nan cohlan maw zeitindah kha te kha Si si tha tha na van kal ka lo mak kha mak kha cohlan awk a si ma si lo tiah tlaitu cu kanmah party ziza cu kan si cu. Kanmah party ziza cu ma cu cu a ca vialte kha kan zung an phan. Pengking tlang kip khan phan. Kan kan i hal ta hna. Mi na theihmi si ma hi na theihmi si ma aho nih dah ka theihpi timi min thutnak te kha um. Party upa pakhat khan khan ka theihpi eh hi hi ram le miphun caah vei zumhtlak in in lungthin le ruahnak a ngei ve mi si hi timi theihpinak min te zong kha van thut piak hau ma kha kha form fill up tiah khan fill up sawh hnga lo ma kha kha a fill up pi tu party member hlun pakhat kha rak um hau ma kha kha hlun pa kha kan hei hal ta hoi kan hei hal ta i cun in ma kha kha hi cu felfai cang timi ka cazin kha kan van tuah ṭhan i CEC ah kan lupi kha hi hna nih hin in party lu kan duh ko e van kan ti hi hlat tawk cu kan hlat cang hna i party member si ding ah hin in soiselnak an ngei lo tiah kan hmuh ni hna an si tiah vei ah meeting kan van lupi hna. A khan meeting ah an an pengtlang kong kha kan van rel piak hna i EC pawl pawl nih ah soisel mi kan nei lo cohlan siseh tiah khan cohlan dih sakaw. Belte cu ah hi cu van hal deuh tu ai timi tu cu hni khat khi um pah ma hni khat um pah mi tu cu kan van hal deuh ṭhan ta hoi. E te khan in kan cohlan ning le kan cohlan lo ning cu te khan in rian kalpi ning si ti kha ka van in chim khawh mi siseh. Ke siseh. Party kong he pehtlai in puvan hal na duhmi um maw? Culo a dang ah kan kal cang lai hi. A ṭha ngai tu zan hi. A zeilam si an van halmi mah party form kha online cahmai ah zoh awk ṭha maw tiah kha ka mipi nih an van hal. Online ah maw? Ah party member cu si ko le a sok hlua duhmi cu si ko kanmah chimmi lak dah nga eh. Le kan van tar te lai cu. Siseh an van theih ko lai. Cucun mipi biahalnak sile keimah zong a sullam ka van a fiang deuh lomi te cu CDF ralbawi nih bo sang cem an ngeihmi khi zei bantuk bo dah an si i CNA nih tah an nei kho ve maw an ti. Cha cha. CDF kan fale pawl hi reng le bo ne pe lo. Appointment in an kal. Ta khuai hmu e, ta zim hmu e, ta sum hmu e ti pun kan appointment in an kal. Eh, a reng a pe mi cu Zophei CDF pel te cu reng kan i pe lai. An ti reng an i pe. Reng pek lo cu ralkap kan i hruai thiam lai lo an ti. Ni nih reng sang bik kan i pek mi cu Lieutenant Colonel tiang kan i pe lai an ti. I kha cung kha cu kan i pe ti lai lo Lieutenant Colonel cu tajim hmu hrawng khi si mu. tazim hmu biu ha hmu tiang kha si maka tiang kha cu pek khi an ni CDF Zophei in khuaruah ning ah khan cun hi tiang kan i pek ahcun za a cunglei cu si ni lo ni pe sen ti a cunglei pek khan cu rem an ti bik ve lo ca training hna ka kai hau cu mu cu de ralbawi training tlawm bik kum hnih le kum thum kai hna kha hau cu kha bantuk kai lo na i bu cho we bu mu cho we van ti zong cu a van i do cha lo nak tampi um i cu zong cu mu chi sa ka zum. Cun in ralkap belte cu reng i pek lo cun in ralkap cu a dot dot khan in order i pek si cu. Order aa pemi phun bu a si tikah khan reng i pek i order i pek khan cun in i hruai ning a let in a ṭha deuh, a fawi deuh, a let in ṭha deuh. Makhate cu reng pek a ṭhatnak cu makha kha si. I a dang hi cu an i pe lem lo. Kan nih CNF tu hi cu CNA tu hi cu national level in in ram aiawh miphun aiawh bak in dirhmi si ṭha te ralbawi the nih zong kaitermi an si tikah la bu chochi tiang kan i pe te ko lai. General tiang herh kan i pe te lai. Atu hi cu brigadier general lawng kan pek rih. Atu hi hmailei ah cun in kan van zoh lai i ah hi ram pakhat sinak a van tlinh ram pakhat sinak tu hi kan cozah kan zei e kan van timi pawl hi van tlin si ahcun in ram pakhat cozah cu tlawmbik general cu hau cang cu buchukci hna hau cang e khatiang kha herh le aa pe kho ding in a zei paoh kha rak tuah dih cang rak tim tuah dih cang si CNA lei cu e ti te kha ka van in leh khawh mi hna siseh. Si tuzan hi tuzan hi kan i hal bal lomi le kan chim tuk lem lomi kan van i hal kan i chim i theih theih ṭha theih tlak rak sui ṭha te fakpi rak chim dingmi tu rak simi kha kan tlolh pah rua ka ti. Tuzan hi ṭha ngai. Asian pahnihnak ah ka van in hal lai i phaisa kong kha ka kan thinlung a um pah deuh cio lai i US bawmhnak phaisa kong he pehtlai in mah zawn te kha tampi le awk cu um lem lai lo i ah NUG hmang in maw an ṭuan lai tiah nan zum maw? Zei bantuk in dah? Tahchunhnak ah Ṭawngpain lei ah ano Ṭawngtain lei ah Chinland Council hei ti ko cucun kan CB zong cun va um ve. Cucun kha Sikaing i vei na hon ti tikah khan hi direct in na hon ti tikah hi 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 anmah nih mi zeidah contract an tuah te lai tiah na zumh? Contract tuah dingmi cu teh re kanmah lei kap ah ready nan si hna maw? Ti bantuk tete. Hi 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 kha kha zeicah tiah cun kha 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 mipi lei kap ah kan hon theih duh ngai dingmi kha si te lai i ahote sinah dah phak, ahote dah an tawlrel, khoika dah phak timi kha. Kha zawn te kha van kan na fian tawk vial aw. Se ah makhate kha an i hal ngaimi le na ceih ngaimi bia te si kha. I US cozah nih hin in an duh bikmi cu ralhrang hloh dih mipi thimmi cozah ma cu nunter an duh. Cucu ralhrang a dotu paohpaoh kha bawmh dih an duh. Mah belte cu a huaha lo in phaisa vaivuan sual lai tikah an i ralring tuk. Phaisa vaivuan lai kha an phang tuk ve i step phunphun an la. I hi bawmhnak he pehtlai in a biapi in a theimi hi Burma Institute vei kha Research Institute Pu Zo Tum Hmung te pawl Pu Zo Tum Hmung te i research team kha mah kha cung zong ah an i lawm tuk an i lawm tuk ram chung ram leng Kawl mipi ko an i lawm anmah team cung ah khan in anmah cung zong ah cun kan lawm Pu Tum let chet a tel ti tluk khing si te ko. Hi amah amah khi hi vaurawng ah zeitik na kan van sawm te lai kha. Amah khan si. Kan i chawn pah ko. Kan i chawn pah ko. Si ma cu cun amah kha cozah he aa pehtlaimi taktak an si tikah khan anmah hmurka khi zeimawzat cu a van i tel ve ngai ti lai ti khi kei cu ka zumh ka zumh. E sinain a phaisa pek taktak tu kha cu ralring tein an mi cu American cu an ralring thiam tuk i Number one cu tlangcung hriamtlai vialte hi tlangcung hriamtlai democracy duhmi vialte cu number one ah an kan pehtlaih dih lai kan zumh. Democracy duhmi vialte tlangcung hriamtlai paoh democracy kan duh lo cu a cheu cu siana simphun in um cu. Cucu sile atu khi tlangcung hriamtlai hi tlangpi cu cun in ERO kan ti an van kan pehtlaih te lai. Mah ERO hmanh cun in an van focus bik hmasa ding cu K3C kha K3C le NUG kha mah kha a zici bik si te lai. Cacun in K3C le NUG kha mah kha a zici bik si te lai i Mah kha pin khan in a dang ruahnak tete in van lak te lai. I NUG tang ah hin Kawl pawl khi hi huap li ko kan ti nain time pasarih khi aa hnuah hna mi kan rak tor ve hoi cu. A si bak si bak. NUG tang ah khin in time pasarih ah khan in hriamtlai ka bu zali leng an um cu an ti tuk cu. An ti tuk. Cun cun khi pawl lakah khan NUG hmurka kha zici te lai ti cu kan zum. I mah le K3 C le NUG number one cu kan si ko lai. Number two belte ahcun in hi hna chungah K3C le NUG aa tel lo nain fak ngai in ralhrang a do ve mi nichuah lei ah tlangcungmi hriamtlai an um ve. Cun in Kawl Kawl time pasarih lakah hin zong hin ralhrang taktak te a domi an um ve. Kha pawl khan pehtlaih lai ti kan zumh. Cun annih hi cu UN agency hna khi rianṭuan an hmang i UN agency pawl kha UN lei i an thlahmi pawl kha hmang in in ralzaam pawl bawmhnak, cun in khi hliamtuar pawl bawmhnak, sizung lei bawmhnak te pawl zong kha an pek lai ti kan zumh. Takhan in phaisa cu ralring tein kalpi ko lai i a vaivuan tuk lai lo. K3C ah hin in a hrampi bik cu hong si te ko lai ee K3C le NUG ah hin si te ko lai ti kha kan leh khawh tawk siseh kha ka lawm. A ṭha tuk ṭha tuk. A saduhthah a si. Va si saduhthah va si hram seh si a ṭha bik mi lam kha a si ko lai ti kha zumhnak kan keimah pumpak zong ka nei ve. A ruang cu a felfai bik in a kal khawhnak bik hmunhma si ko rua ti kha ka ruah ve. Putum zong a rauh hlan ah nai hrawng hi tekmi set tete zong kan van i kua pah i i putum, putum zong ṭha tein hi kai zeitik dek research an tuahnak le an nih putum te group hi hika hin kan van auh ve ṭhan te hna lai an aw an zong kan van ngai ve te tuah tuah lai cu caan rem ah. Aw aw mah ka si. Van au ve te hna u an nih khi American cozah le atu lio i party pahnih nawlngei pawl taktak he aa chawn pengmi cu mah khan si. Kawl pawl zong khi an min cu lian ko na khin in khi te khin in anmah bantuk khin in cozah lei nawl ngeitu khi naihniam in an um kho lem lo ma kha khi an chung bia khi kan theih ko. Ca cun in anmah khi an rak zici ngai anmah ruahnak an an chimmi pawl khi tampi cu America nih hin in an ngaih ko lai ti khi vai ruatmi cu si. Dik. Putum putum te group cu vaurawng he hnuhmai aa zul bakmi kan si. Aa dawmi aa dawmi kan si. Hnuhmai aa zulmi. Kan van auh ṭhan te hna tuah lai cu. Kan i ngaih ngai te. An thil tuahmi hi caan saupi mi tampi nih a phi chuak lo ding ah khan kan ruah ko sinain lungsau tein ngol lo an tuah lengmang i zei mazat cu san a tlai hrimhrim ti kha hmuh khawh si ve ko ti kha a theipar tete hon langh khawh deuh thluahmah khan cun Chin Lai mipi kan ruah khuaruahnak zong tampi a thleng lai ka zumh. Si. Tlangcung mi kan cung hrimhrim ah khan in Kawl pawl kha atu cu CHRO thawng in in East Timor ah taza can cuai. Cun in putum te hmang in in American ah lobby an tuah. I tin a van si tikah ralhrang pawl nih khan in ralhrang pawl i zawme lung si lo i zawme lung bantuk in leng le aumi ralhrang i an biathli vialte an chim i an auter mi pa khi khi pango pa te kawl pa te khi khi ralhrang lobby pa te khi khi zong na khan nizan ti ni au ko kha American cu Chinmi nih hin in vai an forh hna le American nih hi pawl vialte hi Chinmi hmang in an kan ti buai dih mi si hi Chin pawl hi tiah a thideng an zai ko kha. Ah, Pathian nih a caan za ti ahcun hmanmi he nei peng ko e. Si. Lungsau in kan lungsau tu hi a biapi ko. Siseh patum te zong kan van auh zau hna lai rauh hlan ah update rak kan pe to kan ti hna lai kan i lawm. Cun kan van kal rih lai biadang ah atu CHRO nih na hon timi STMU nih tazacuainak kong he pehtlai in va sung hna sehlaw Van an van cuaimi kha van tei van sung hna sehlaw zeidah ralhrang pawl caah hngong um lai maw? Uh, hlawknak kan nei lai kan dothlennak caah hlawknak a um maw? Timi te kha tawi nain ka zawn te kha hi hi zapi hi pawl hi kan ruah khawh lomi a herh huaha lo zong a ruatmi tampi kan um. Ye. Siseh Atu cu ralhrang pawl zong nih khan rak study tuk ve i Eh, biakinn bom an puahmi vialte, bom an thlakmi vialte, pura, sianginn, sizung, nu le ngakchia an tuahto ning hna, vei tete ṭhoṭha an lakmi kha a fiang tuk dih i tu cu a fian tuk tikah khan in an ngamh ti lo. Cucu ralhrang le atu dai an tlang au pa te kha au cang cu. An kal naisai lai lo ti lei na la cang kha. Kal kha ngam ngam ti lo. Atu tan te ta kan kal awk cu tha lo cu. Kuku hlain kha ra kha kuku hlain le an sini chau nu ti ta ra kha do ti ra u ra kha. Atu cu kuku hlain le ti ra u zong kha rat kha an ngam ti lo ti kha fiang. Atu cu au cang. An rak study ve cu. An rak study ve i khi min hmu kuk tong zeiti man i phe awk tha lo khin in an an min an hnar an sawh chih cang hna i cu tikah cun tu cu kan kan pal lo vei kan nih zeihmanh sualnak kan tuah lo ti lei zong khan in chimh thiam ding ka um ti lo tikah an kal lai lo ti lei in bia kha la cang kha. I phe lai ho dik tak i phe awk tha ti lo te ko. Phe awk tha ti lo. A vei kha cu kuku hlaing le tira ua nai i dehei i kalmi pawl kha cu a luancia kum kua le kum riat le kum kua ta kha sakaw kan i pheh khawh ṭheo lai an ti ken bia i kan bia i an sini pawl kha rak fit tuk hna kaw vei an i sil nalh ning bia vialte kha an rak chawh khanh dih hna i sil nal kho lo in bia kha mah hlan an phuan kan dih hna i chim awk an nei ti lo. Khan in an tuan ai. Pu Van na lungleng maw? Hitin kan ti te lai. Hitin kan ti te lai. Hitin an i phisin te lai ti kan rak tuak cia di cu. An i phisin hlan kan ti hin timi phisin lai cu hi bantuk phisin nak bia cu kan cohlang lai lo hi ti kan chim kan hna i chim awk an nei ti lo. Thil hi. Cucu si atu zong cu East Timor ahcun in cu hrawng hran cun dirhmun si lai i Kuku hlaing le tita u kha va thawh ding cun si an palai pawl an sini cun si caw an ngam lai ka zum lo i khapa i atu i vei zawme lung si lo pakhat pa tlangau lakah ralhrang lei dirkamh i Facebook i bia chim bik mi pa ralhrang pawl zong zei maca cu fak ngai fak ngai ne hei soisel pa ton hna khi Mansala ralhrang pawl nih khan in mah kha soi mi zong poi an ti lo ni cu biapi biapa deuh poi chim cu ti an ngaihthiam mi pa si. Kha ralhrang nih an bochan taktak ve mi pa si. Kha pa na ka van i phisin cang cu. A phisin nak bia ka ka ngai ko, tha te ka ngai ko. An ngam lo tuk. Atu hi kanmah CSRO nih East Timor tazan cuai mi cu. E ah kan pal bak lo, kan sual bak lo. Li le hrohrol lang ten kan pu, li le hrohrol lang kan pu ning vialte cu kan rak chim bak lai ti ding ka si cu. Si dik. Li le fiar he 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 hna chuah ziar na in kan ti si ko lo maw? Mi thangchiat sawsawh si ko lo maw? Ti si cun kan ra lai. Biaceih bawi hmai bak ah nanmah tu nan hmai chian kan i sawh chih hna lai ti ding ka si cu. Atu cu nema khalei pang ka ka kha chim ngam ti lo. Kan ngakchiat lio i sianginn Kal lo in chan bak ah an chang la ti ti. Kan voi kan voi i ho lo voi ka voi lo ka voi lo kan ti viar phun si do ko cang i. A cu bak cu si tu cu rak phan hna selaw biaceih bawi hmai ah khan in an ṭhu lai cu anmah ralhrang lei sihni pawl kha kanmah lei CSRO pawl kha CSRO le an sihni pawl kha Mirang pawl fitmi lawngte an i sawm ve cu. CSRO kan hruaitu pawl an rak fit tuk i an hmanmi hna sihni pawl hi mi sasaw an si lo. Mei al i almi lawngte khi si ve hna kaw. Ralhrang pawl sihni cu kaa khat zong chim kho lo kan tuah lai hi. Video he hmanthlak he an lak dih cu tete ṭhoṭha vialte kha. A si bak si bak. Cun tutan ni East Timor i an mualpho ning hi atu i The Hague Netherlands in an mualpho mi nak hna hmanh in a fak deuh men te lai tiah ka ruahmi si. A bikin CHRO lei hi atu a bikin CHRO lei ah hin lingling le ho ho dah hi bantuk a biapi nak a kal cuahmah mi aa tel mi ah aa tel mi ah cun tazacuai lei cun a lu bik cu lingling hi si ko. A lu bik cu lingling hi si le sinain a nau le tete pingia sim pawl khi pali le panga in an zul ve i ka sei chia tuk na an min cu ka char kho lo. An zul lengmang ko khi khi nan ci Mirang pawl khan si khi. CHRO CHRO zong hi Pathian nih a hman chin lengmang hna i Atu ling ling a zulmi kan fale khi kan hmu ko hi kan miphun. Si ling ling pawngte ummi kan fale pawl khi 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 lai thuam he vei ah median van lang pa ve ton ko khi an pahnih an pathum te khin in. Si. An mei mei lo khi khi. Uar an um tuk. Uar an um tuk. Uar an um tuk. Mah hna na kan ram chung bia le hla vialte cu an van chuahpi dih le Mirang an sini pawl cu an pek hna cu. Cucu Mirang sini pawl na khan in an i lawm tuk cang. Eh, ai cu. Okay si ti khi si cang. Te khin si an i timtuah ning kha ka seihchiah lo lo hna kai cu. An tlamtling chin lengmang, tlamtling chin lengmang si ko. A donghnak lei ah Min Aung Hlaing kong he pehtlai in tlang van kawm le van kal phot usih law halnak lei ah cun kan pu cu a lo khati online hrawnghrang i media pawl i a phunphun i AI hrawnghrang i a hma rung he vei he hma an van thlak vei ah khan cun a si taktak ko ko a si taktak lo ti theimi zong nih khan si ko seh ti duhmi lawngte kha kan si. Atu cu hi hi dirhmun cun van phan cang si kaw kan ral dohnak lei kap ah hin teh atu ah Chinram zong ah cun hechet tiah an hon kai kho ṭhan lengmang. An lo tlau zong ah an van i chap kho ṭhan. Midang an van i thlah ṭhan lengmang ti bantuk phun kha si tikah hin si lei ah hin teh atu election zong cu an hon tuah i an va cohlang ramdang nih an cohlang le cohlang lo kha cu va um ko sila anmah dirhmun ah atu kha hi dirhmun in an phak cang tikah si lei ah hin teh zeitindah na hmuh ning an sawh deuh lai maw a si lo si le pu su me zeidah lawh lai timi te kha. Si si ah ma te zong cun van ka hal thiam ngai. I kanmah lei hin cunin ah cuticun kha cun tiah hei chim lengmang u selaw an chim lai ta nih lei nih cunin tiah van kan ti hnga ralhrang a ṭanmi pawl na mu. Atu cu ralhrang thideng a ṭanmi pawl nih an chimmi ka van chim lai aw. Oh, anmah lei tu chimmi kha. Ralhrang thideng a ṭanmi pawl hrim kha anai i ralhrang lei i vei lei ah ralkap lei zong ah thil thei bakmi cun in policy lei zong ah ralhrang pawl nih a ruahnak an lak ngaimi pa pakhat kha interview an tuah cu zeitin dah ti ti si cun atu ahcun ee a hlan bantukin in tawngcian tu mi pia chimung mi ti cu kan ti ding hrimhrim si ti lo ee ti ko kha. Tawngcian tu mi pia chimung me a pia tai tho me he he kan hlo kan dei di hna lai kan dawi di hna lai ti a chim chim ding si ti lo. KIA hi zeitihmanh in kan tei kho hna lai lo. KNU zeitihmanh kan tei kho hna lai lo. A ruang cu PDF time pasarih PDF timi fek tuk in nan dir ve cang i hi hna pawl he van i tuai tikah cun in KIA nih mi zong kha ram zong kha rak kau tuk cang. KNU zong kha hlan ah cun in Sittong tiva in in nichuah lei lawng an um. Atu cu Sittong tiva in a hnu lei Paku Tawng ngu hrawng hmanh cawl kho lo in van kan tuah cang hi. AA zong hi hlan ah cun kan rak ruah lomi Zakhain vialte control dih cang hi. Ma cu dirhmun in si tlangcung hriamtlai pawl kan hlo kan dai ti hna lai ti hi a chim kan chim ding si ti lo ee ti a di ko kha. Ralhrang ṭanhmi pawl ṭanh taktakmi pa si cu. Cun in tlangcung hriamtlai pawl hi hi PDF hi um hlah selaw anmah hriamtlai tlangcung lawng kan si hna selaw zei pipa an si lo kho men tin ruah khawh si ee hei ti cu. Cun in PDF time pasarih PDF aa timi pawl zong hi anmah lawng um hna selaw tlangcung hriamtlai pawl hi um hna hlah selaw zei huaha an si lai lo tiin ruah khawh si ee ti cu. Atu cu cuticun si lo an ṭangṭi cang i Kawlram pumpi an kut a um cang ee. Cun in atu kan kal ning cu a si kho bak ti lo ee ti ko kha ta ralhrang i anmah supporter taktak pa nih ṭha te mak kha a hun khan cu. Thawzun Thun Zaw ti si ho zaw le si kha pa te kha interview an tuah i ani cu thil ka dik ning khan chim cu. Cun in ral lei hrim kha atu cu kan kan ram kha kau tuk cang. Atu i December February ni thum ni anai February thlathar ni hnih ni thum ah khan trin sa si limpuai tuah ko kha in zu ci in Myone 37 cu za za kan control. An thiang lawlaw ralhrang pakhat hmanh an um lo. Myone 37 Kawlram pumpi myone 37 ralhrang pakhat hmanh hmuh an um lo a thiang lawlaw mi si cang. Cun myone 41 hi full in full in kan control dih. Ralkap tu kha an sakhan te an um. Bia Thantlang peng ka ti cu Thantlang i atu i Thantlang Tawngkung i sakhan um bantuk pawl khi kha bantuk a ummi pawl kha myone 41 an um. Cun kan fon tikah myone 78 hi za za kan control cang ai ti ko kha. Mah kha hnu khan in zan ti ni ah mi an van ting len hoi kha. Zan ti ni ma cu thla ni thum lio chimmi si. So January January ni thum a chimmi si. E atu hi vei February si cang hi oh thlakhat van rau cang hi. Mi tu kan lam an ni ni mi kha zei zat van lak rih cu. Cun cun ral lei cawlcanghnak ah atu Chinram a rak kaimi zong hi thla thum chung kan i kap i Falam lak ding an ti ne ma ne ma Falam a nei nan nei kho lo. I nu le pa le ramchung mipi thlacamnak le ṭanrualnak thawng in si i mah hi van tenh ka duh. Falam kahdohnak kha thla thum kan kal cang. Ralhrang tampi an thi an hliam. I thlakhat hrawng kan i kap lai i hnulei an kir ko lai le tiah kan rak ruah. Cucu an kir bak lo. Thlen hi an van pe thla thum tiang phan cang. I kan nih zong nih cun in kan dirhmun in samfa tiam an hnulei ton lo ding ti si ko. Kan upa vialte kan ralbawi vialte samfa tiam an hnulei ton lo ding ti khi si tu cu a kai nan kai kho lo tu cun kham ko hna kha hmun thum an i kap kha. Surbung lei ah aa kapmi pawl kha khuangli le pawngkam ah aa kapmi kha surbung lei seih lak a duhmi pawl an si. Cun in tu hi Taingin in lam er kai i tingka he motor her kaimi pawl kha tu khi valung rawl kan ei tawnnak le valung rawl kan ei tawnnak kha lungbang lei kha man ṭum hi lungbang lei kal ding in an van chuah ka te kha si. Ma khan tu kha nizan ti ni hrawng cei lak an i phommi cu si cu. Nizan ti ni 36 an thihnak zong kha ma ka hmun kha si. Cun vei lei in in khi Weibula len rak kaimi pawl kha vei ah atu i Hlawn Tlang timi le vei Run tiva ramri hrawng te khi mah ri te kha Sumthlang an ti ma maka khua pawng kam hrawng rak kaimi khan si. I Falam ka nei nan neih kho lo. I kan ralbawi pawl zong uar an um tuk an lung a ṭhawng tuk. Ralbawi na thleng lo cu ralkap sawsawh ka cun na thleng lengmang ko nain kan ralbawi zong ba tuk cang. Hmanhsehlaw an lungthin tu tiang a ṭhawng tuk. Ral an ngamhmi khi tihin bia kan ruah kan chawnh hna tikah khan in an lungthin khi a fek tuk i ka lung khi a hmui tuk. I ramleng lei nu le pa sin zong ah zaangfah nawl ka van duhmi cu zenthong an herh ti peng kha si ko khaw. An meithal, an zenthong, cun in an riahcaw chuncaw, an kal umnak motor le cycle le datsi le motor le kha hau. Cucu phaisa kha cu a herh tuk hringhran ko caah khan in tei van rial hram ko nan pekchanhmi hi alakan kan sitermi pakhat hmanh um lo hi ral fak taktak in kan teinak peng ko hi kan phaisa thawhmi hi alaka si rua lai ti ma rak ruat lai u ci ral fak tuk in aa teinak peng ko hi Cucun in nan lung rak hmui ko seh, nan phaisa nih ral a tei cuahmah hi ti te zong van chim ka duh. Cucun in ral hi Kawlram pumpi ah sungh thlorh in sung, mualpho thlorh in pho, mualphonak lawng te ka si ko. Kanmah Chinram hrimhrim ah ralhrang nih hlawhtlinnak ngei kho hlah seh. Chinram hrimhrim ah ralhrang nih hlawhtlinnak, ral teinak hrim ngei kho hlah seh. Mah cu ramchung ram le mipi vialte kan rian a si. A domi kan doh lai, phaisa thawhmi nih kan thawh lai, ti le rawl pemi nih kan pe lai. I kha pawl kha cu kan i chim lengmang mi kha si. Atu le kan ralkap kan dirhmun ṭha ee, ramchung ramleng tei van rial ko usilo ti te zong ka van tel pah in ka van donghter lai aw kha ka lawm tuk. Kan i lawm. Pu Van, hal ding na neihmi le donghnak lei ah na van tenh duhmi te um le van tenh law cu khua cun Pu Uk kan van sawm ṭhan lai i amah nih a siaherhmi an van kan chim lai tlangkawmnak kan caan kan donghter te ko lai mu. Hello, siseh, mipi tu kha usa peng an biahalnak tu ka van rel la mu. TNLA, AA, NDAA nih an rak tuk bantuk hin K3C nih hin i funtom in do hna sehlaw hma a kal deuh hnga maw? Asiloah kanmah hmunram cio hin dah doh ah a ṭhat ko hnga tiah biahalnak pakhat. Cun Uh, Awngte hi An kahmi hi a thi hnga maw a nung hnga hme timi kha ke tlai deuh ah a lutmi si a si a si men la na chimmi kha a theih rih lo bia si men la ma cu pahnih cu mipi lei in biahalnak si. Oh. Si a vei tu kha cu nikum i Myopai maha meitung phoih mu. E le hawi le pahnih an domi phun kha cu atu hi cu a si thiam ti lo. Zeicahtiah ralhrang na khen in hmun kip ah ral a tho ve, hmun kip ah thusit a rak sim ve cu. Ral lam rak sial ve cu. Ral lam rak sial cio tikah ba lam hmunhma cio kha ven cio kha hau ko. Mah belte tu cu thawng kan i thanh peng. Na bia nizan ah ralhrang pawl zeizat dah thi, zeizat dah hliam timi khi kanmah nih kan theihmi hna khan in KNU lei le KIA lei nih van theih dih ve cu kha nan phomhmi hna kha cu zat an thi kha cu zat an hliam kha an bu hmu pa zong kha thi kha ti kha thawng van kan theih colh cu ralbawi pawl kha. Tikhan in ralbawi pawl khi pehtlaihnak an nei dih ko ti kha chim ka duh. I aa hliammi zong kha pakul 30 aa hliammi zong kha an va thi chap an va thi chap mi hoi hna kha kanmah lei lawng nih an thei lo kha anmah lei nih an thei i tu i KIA lei le KNU lei i ve chiaphiat thok hlan hi pawl nih khan in tidin van kan pu cu i ti khin in kanmah le hmunhma cio thawngpang zong kha kan i chim peng hna cunin kha nanmah lei ah tamah khungkhun an ralbawipa rak kai kha tutan i Taingin nih an ṭhuat mi pa hi tamah khungkhun an ralbawipa cu atu hi pa hi rak kai cu hi pa rak kai hna zong kha kha amah kha si kha amah kha si bai ani cu cu bantuk cu bantuk ziala zala cu bantuk cu bantuk si sin yi a tuah mi phun si kha amah he ne hmachon lai ca ti kha ruahnak an van pek colh ve cang hna cu. Ralbawi le ralbawi kan ti cu zeitindah hi pa hi ral lam a sial tikah a cawlcangh tawn in zeitin na si tikah an thei dih cu. Takhan i pehtlaihnak a chung in kan rak nei ko e ti te kha ka van in leh khawh tawk mi siseh pakhat tu cu kan let ti hna lai lo na mai A nung ko aw te kha thi lo a nung ko ti khan di ko. Thaw te chuah ko ti ko Thaw te chuah ko van chia ta. Thi se ti kha zapi rak duh mi si ko. A thi kho ve lo le si Pathian nih a nunnak zuah ve rih tinak si cu. Siseh, a rak kan zohtu mizapi nan cungah kan i lawm. Uh, share tuah hi nan rak kan tuahpiak peng lai zaangfahnak tein zarhkhat ah zan hnih cu a si khawh chungin thut khawh kan i zuam lai. Cucun emergency case kan neih i uh, ram chungah harsatnak fak tuktuk ti bantuk mipi cungah maw pakhatkhat ta cungah maw a tlun a si i zuan hnawh awk a herhnak hmunhma a um si ahcun kha bantuk zawn ahcun a thar in thawng kan i thanh ṭhan lai i zan fate zong a herh ning in kan hun cawlcang ṭhan ko lai. Kan dirhmun zoh in a biapi bikmi nihin ni ah MOD kan ti lengmang mi kan miphun ralkap hna CNA kan ralkap le ṭangrual CDF MOD ralkap kan ti ko lai cu hi midang pi kha hetchet tiah kan va ṭanpi khawh hna lo hmanh ah anmah tal a si khawh chungin ṭangpi hna usih. Kan dothlennak ah thazaang der lei panh loin thazaang ṭhawng lei tu kha panh ko usih ti kha ka van chim ta duh i puk nangmah caan ka van in pek lai i mipi tuzan bia kan ngaimi tampi atu lio ahcun zan fa tein live i online biachim ngeih i rak chuah zong hi i rak chuak u ti ti ngam ding an si ve ti lo hmai kha an si ve lo rian herh tampi an nei cio rian tuan mi a phunphun kan nei cio cun Pathian bia ngeih zan te hna zong rak um i khawmh caan thlacam caan ti bantuk te zong kan neih cio tikah hin atu hi 300 leng nih 300 tluk nih kan bia an ngaih i a za kan i lawm hringhran ko le a donghnak ah na siaherhmi van kan chim law cucun nangmah na bia kan donghter ko lai atu kha puk lai hi a tla rua ti. Puduk tiah van tla a lut ṭhan ko la. Puduk puduk tiah ma tla dap tiah me. E a zei ma caan ah mipi pawl rak hlasa kho zong kan nei lai cun hlasa kho lo zong kan nei lai zeicahtiah cun program kha pical tak in kan kalpi lo caah khan timhtuahnak lei kap ah khan kan hon daithlang deuh i zarhkhat ah zan hnih cu a si khawh chungin damnak kan hmuh ahcun hi mipi he ton ruahnak kha kan nei peng ko lai ti kha van chim ka duh. Kumpi kum hi zat vaurawng a rak dirkamtu, dothlennak a dirkamtu, miphun a dawtu mipi nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Zeitik dek kan i ton khawh ṭhan lai. Zan khat zarh khat ah zan hnih kan ti caah zarhpi zan hrawng hi a si khawh chungin caan zong program kalpi khawh kan van zuam. Cu hlan zongah Pu Van nih hin a van kan tawlrel lai i caan a van kan suaipiak ṭhan lai kan i tong ṭhan hna lai. Atu Pu a rak lut i a donghnak bik ah amah caan kan pek lai i amah biachimnak in tlang kan kawm lai i caan kan donghter ko lai. Na line kha van tla phut rua le. Mobile in van lut ṭhan ko ha. Siakung si rua ka ti e hi. Si. Siakung si ko te. Si ko si cu. Oh, ka van hmuh le dong ka lung a leng tuk. Hau lai. Siakung. Kan in hmuh ko kha Siakung. I thup la kan in hmuh. A line a rawk tikah Ka ko chuak ma? Chuak ko aw kha puk nangmah nih a donghnak tlang van kawm Ha a donghnak kha sile ka lawm taktak tuzan kan biaruahmi kei zong ka lunghmui tuk. Enek le nawi tiang kan chim dih rua kan i hal dih rua ka ti le siam le puvan nan cung zongah kan i lawm. Hi bantuk tete ah a hal zia nan thiam i kan ruah lo pipi zong kha chim ṭhan ding ah khan in van kan theihter ṭhan i nan cungah ka lawm tuk ti zong ka chim pah ka duh. Cun in a hlei bik in ramchung ramleng in an kan ṭhutpitu le an kan zohtu nu le pa hawi le kom vialte nan cung ko ah kan i lawm ee ti zong kha chim ka duh i tuzaan kan theihmi nihin in thazaang thar kan pe cio selaw dothlennak timi cu hnulei kir um lo. Kan ti lengmang kha motor cu back gear um kan ti cu back gear ti cun in hnulei tawn thluahmah si cu tawhlan cu back gear um lo. Hmailei zei lungpang um zong a kai ding, zei chengpalang um zong a ṭum ding ma cu stop. Cun zeizat dah nunnak kan thap cang nan theih dih. Zeizat dah kut le ke mit le hnar kan pek cang. Thisen zeizat dah luang cang. Neihchiah chawva dawla zeizat liangluang na dih cang. Maw pawl vialte cu ramchung ramleng mipi kan lungthin a um peng selaw mah um pengmi kha a lak a si lonak ding man ngeih ding ah hin in kawltung phanpi hau. Man a ngeih ding ah hin kawltung phanpi hau. Kawltung kan phanpi lawnglawng ah zeizat nunnak kan thap zong ah kan i cinak kan lungtling. Zeizat neihchiah chawva kan di zong kan lungtling. Cun kawltung phan ding in in kan lungthin kan i sersiam peng hna lai, lungthawn kan i pe peng hna lai. Raldoh timi cu lungthin si hi aw. Lungthin in aa teimi na tei si ko. Vanlawng a ngei e, rocket a nei e, atom bomb a nei e timi aa sai lo. Khan khan ral an tei lo. Lungthin aa teimi na tei si ko. Cucun in Chinram na nana cun in mazei Russia te le America pa zong nan kan tel lai lo i Kawl pawl cu a chim chim hlah. Chinram ah cun in mizei hmanh i teiter lo ding kha ramchung ram le mipi vialte kan lungthin a um seh ti kha chim ka duh. Cun kan ram cia na na cun mazei ram hmanh mazei miphun zong kha ṭih ding um lo an kan tei lai lo. Kan i lungrual kha biapi. Kan i lungrual le kan ṭanṭi ahcun in a ralhrang meimei cu ka ti lai lo. Russia ralkap le American ralkap hmanh in rak kan luh hna selaw an kan tei hlei lai lo ee. Kan lung aa rual tu kha biapi si ko ee ti kha ka van chim duhmi si selaw. Cun in a pahnihnak ka van chim rih ka duhmi cu Chinram Chinland Council, Chinland Government kan van dir thar cang. Chinland Government hi a term hnihnak kan van kalpi cang i atu hi thong ni le kum 20 le kum ruk December vei hin in January hin in 26, 27, 28 January ah khan va dih te lai. Kum hnih term in kan kal. Atu hi kan unci chokthar cu Palewa in MP Pu Myo Thai a si. Pu Myo Thai hi Naypyidaw ah Amyotha Hluttaw in in kum nga a ṭuan cang. Cun in kum nga a si cang. Palewa aiawh Chinpi nih aiawh in MP kum nga a ṭuan cangmi si. Cun in thong hnih le kum 20 thimnak ah khan in Pyine Hluttaw in MP a tling ṭhanmi si. Ani hi mino te si. Pathian a duh ngaimi si ani hi. Amah he a nupi he hin a piangtharmi si. Ve kan theih fawi lo maw? Cucu Pathian duhmi te an si ee ti kha ka van chim duh. I ni hi theology lei zongah Bible lei zongah cawnnak ngeimi si tete kha ka van chim duhmi si selaw. Ani hi rianṭuan le thil ti ah hi chiatni ṭhatni ah tlangrian le zeimaw cawl le cangh ah khin in aa pumpe ngaimi le huam ngai ve mi Mizoram holh ahcun in a WMA a WMA WMA bak mi WMA lungthin ngei bak mi ka si ve. WMA lungthin nei bak mi ka si ve. Kha bantuk te ka si. Kumkhua lei belte cun in upa si lo 40 hrawnghrang 40 nak hin in a tam lai lo 40 hrawnghrang si ko a cia cu ka thei lo. Amah nih hin in hi ṭam in kan hruai lai. Tutan ṭam belte hi cu kan fale CDF lei i kan fa kan nau le ruahnak deuh in kan kal i i leidik kan lawh te lai. Pathian tu nih lam kan hruai selaw nangan hi aya in in tui cung nei deuh le mipi hmai ah cawlcangh deuh mi tu cu an van tlawm deuh. Hmanhsehlaw mipi tu nih dirkamh zia tu thiam ko hna usih. Kum hnih te cu dawkaw hei si ko lai cu. Ni a ṭha bik lei in kal khawh kan i zuam lai ti te kha chim duh ka duh i kannih Chinmi cu kan van ṭha. Chinram pumpi hruainak ca phunghram ṭha tuk kan nei cang kha. Kha bantuk phunghram kha a dang ṭaing nih a ngeimi an um lo. He te kanmah ta kha kawpi an i sui cio. An i sui cio le tu hi Makui ṭaing nih an van tuah ve cang cozah. Sagaing ṭaing nih an van tuah ve cang cozah. Kannih cu phunghram puitling nei in ram pakhat hruai ning tung le tlang a tlinh dihmi kan si hi. Parliament kan nei, Chin cozah kan nei. Cun in hi vai ṭia hluttaw cheu kan ti, biaceih bawi zik kan nei. Khi kan tuahmi khi international standard vawleicung ramkip nih an kalpimi tung le tlang kan tlin dih ve khi tlatcop i nang nang hei si ko ti i hei phuahcopmi hei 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 ti chih sawsawhmi khi pakhat hmanh um lo. Phung le phai tlin tein thil khi a kal dih. Cun Chin kan i hruai ning hi cu a puitling ngai ee timi te kha si selaw. Cun CB pawl le khatalei vei pawl CB aa timi pawl le atu i bu thar an van dir hoi cu khatlei kan unau pawl zong cu Chin People Army, Chin People Union an ti hoi cu mah pawl zong cu si selaw annih zong cu zei in si cu kan thei lo nain in kan i pumkhat hau ka duah le kan i pumkhat lawng cu kan si kho hrimhrim lai lo ti cu kan i ti peng ko hi. Mah cu ca zong ahcun thla kan campiak u. Atu kan cozah thar le kan kan parliament le kan biaceih bawi thar le kan Chinland Council thar nih hin in miphun pumpi lungrualnak ca zong kha program ṭha tein kalpi a si ko ti te zong kha van chih ka duh. Mizoram kan nu kan pa zong nih van kan theihthiam ngai cang atu hi cu. Kan ruah ning khan in khi an rak ruah ning khan in thil rak si lem lo ningcang te kan kalmi zong khan van kan theih chin lengmang i Chinland cozah Chinland Kawngsi kan timi zong kha tu cu an van upat thiam ngai cang. Vai an van chawnhbiak mi te zong hi zoh aa dawh ngai cang ti te zong kha ka van tel chih duh lai mu. Mah te zong cu thil ka van in chim chih duh hna. Si cu tete cu a tlangkomhnak ah ka van chim khawh tawk si selaw hi hnu caan ṭha kan neih tik tu ah ning in in update kan i pe lai aa thlengmi tete thawngpang kan i pe lai kan i tong ṭhan lengmang lai ee ti chim buin ka bia ka donghter lai kha ka lawm tuk. Siseh. Kan i lawm tuk puk. Tuzaan bia na kan ruahmi cu a ngaih a nuam. Mipi a rak ngaitu hna zong hi an lung a tling ko lai tiah zumhnak ka nei i caan rem caan ṭha Pathian a kan pek ṭhan lai kan i tong ṭhan hna lai i bia ṭha ṭha na kan ruah ṭhan te lai. Kan i lawm tak. Sia cun Pu Van tuzaan caan ah cun donghnak siseh law mipi hna kha bye bye u. Mipi kan i lawm tuk. Vaurawng hi zarh khat zan hnih cu kan rak chuak ko lai ee thla rak kan campiak u lo tiah a donghnak ka van in nawl pah hna kha. Bye u.